Nagita Slavina membagikan momen suaminya Raffi Ahmad serta kedua anaknya Rafathar Malik Ahmad dan Rayansa Malik Ahmad alias Cipung kompak mendengkur atau ngorok saat tidur. Momen ini dibagikan perempuan yang akrab disapa Mama Gigi itu melalui Instagram story-nya. Terlihat saat Nagita hendak tidur, ia malah dibuat tidak fokus dengan cara anak dan suaminya tidur. Balapan bertiga dimulai, ngorok 1 Rayansa, ngorok 2 Rafathar, dan ngorok 3 Raffi, tulis Nagita Slavina. Sambil mengarahkan kamera ponsel ke arah wajah suami dan kedua anaknya yang tertidur lelap. Dikutip dari headline, jaringan di tenggorokan yang rileks menyebabkan seseorang mengorok. Tapi sayangnya setiap jaringan itu bergetar bisa menghasilkan suara keras dan kencang. Itulah yang mengakibatkan seseorang bisa ngorok saat tidur. Ngorok 2.